Čekaj, upali, brate, ne vidim. A? Na live-u sam. Pura, zaš me zoveš dok seksaš, what the fuck, na live-u sam. Ajme, share moj Instagram. Svi zapratite baka, pra, baka, papa, kurac, idemo nugatori. E, nugatori, neš jače. Znaš šta sam razmišljao, sad se bi svi pisao da si izgubio Instagram, hoćeš da ti ja prodam svoj Instagram? Debilu, 300.000 imam na Instagram. 30k, buraz. Kako se zoveš na novom Instagram? Mpkrc. A jadan ti je Instagram. Al šta ti je sa Instagramom, hoćeš ga vratit? Dobio si 3000 evra na Gamdomu i nisi imao muda da uplatiš bonancu 500, koji si pička, špička! A hoćeš vratit Instagram? A? Volim te, brate, dolazimo u Zagreb za nedelju dve. Hoćeš li uspjet vratit ga? Brate, ti znaš sam ja najjače liko ga poznaš. Aj bok, aj bok, znači nemo...